may partnership po ini sa LGU kang Legazpi asin ACCI sa maabot na Miyerkules. Sa aga yun ang Miyerkules. Ano? Baka Martes ko niyan, John. Sa aga, 18. Kaya lang kinat-birich ng number ni Ma'am Rose, ano? Ito na, okay na. Nag-ring na, ano? Ini kaya na Makati Business Club mga tugang igwaki event digdi in partnership po with the City Government of Legazpi and the ACCI o Albay Chamber of Commerce and Industry sa agapong August 18. Aramon ta daw kay Madam Rose Ray ang mahigos as in proactive na presidente po kang ACCI sa Satuya tabing probinsya. Ma'am Rose, maray na aga po. Good morning, maray na aga. Yes, opo. Ma'am Rose, napapod pa ko si Mota. Gusto mi pong maghagad ka informasyon may kinaraman digdi sa magiging event kang Makati Business Club na partner po ang ACCI asin ang LGU Legazpi? Ini tungkol ini sa inaapod ninda na digital democracy. Okay. Ini tigpapaagi ninda sa survey. Tapos base sa survey, ina-analyze ninda kung ano ang mga nasa buot kan mga tao, ano ang suggestion, ano ang comment, para matabangan sila. Ngayon, digdi sa Legazpi, ang partnership ta is tungkol sa how can Legazpi support small family businesses. Okay. Ini po, tig-come up po inita para maaraman kang sa tuya na LGU, kan mga dapat na mga tao na concern, ano ang mga dapat na gibuhon o itabang para mapausbong ang satuya na mga negosyo na lalo na sa mga family, small family business. Lalo na ngayon na nasa pandemic kita, kay po ang bawat pamilya makasurvive, makasustain kang pagbuhay, naghahanap kita kay mga feedback o rekomendasyon o maaraman ta kung ano ang mga kaipuhan na maitabang sa enda sa maipaabot ta sa satuya na local government. I see. So ano po ma'am ang gari sabi nga ni expected output kay ni na mapapakinabangan kan mga Legazpenyo lalo na po sa lado nin pagninegosyo sa maabot na panahon? Ang mga output po na magigibo base po sa maluwa sa survey. Kaya in-encourage me ang kadakulan na SME na magpartisipar digdi sa survey. Okay. Igwa po kami mga nakapost tungkol dyan. Hanapon na lang po nindo sa website kan ACCI. Yaon din sa website kang Legazpi City. Tangani po, makapartisipar ka mo kasi gusto kaya ngani po digital democracy kasi para sa gabos pwede magtao ki-input. Ayun. Maaraman ta kung paano kalimbawa kung ikaw si mayor, ano ang mga dapat na suporta na itao mo sa MSMEs? I see. Ano ang mga so meaning po ma'am na mga dapat gibuhon para ma-craft ang policy. I see. Sa ining digital survey na ini, inan magagather kan data hali po sa mga SME, tama? SME. Oo, yun. No? Ining mga small businesses natin. So once ang data nabilog na kuha, hali sa mga respondents na ini, siyempre, maaraman kang LGU kung anong pwede pang mga gibuhon, tama? In the future? Yes, opo. Dumang kita makuan kung ano ang mga ipropose na recommendations. Yes. Oh, so meaning po, ang data ta, i-analyze naman through ni Frey Sangil kan layer tech. Yes, okay. So, kung ano magkakita, digital na kita. So, si Frey Sangil, sa kamaraya na buot, ang makuha kan analysis. Iya po. So ini po ma'am na boses na ini kan mga sadit na mga negosyante maipapaabot sa lokal na gobyerno sa pagikan na digital democracy survey na iyan. Magayon, at least, gari, itutugma naman kang LGU kung anong gigibuhon ninda o assistance na pwedeng ikatao sa mga negosyo ta sa maabot na daw. Iyo po.
Ito baga, so mga tao, may partisipasyon. Yes, tama mananggad. Okay. No rin po, paano Ma'am Rose ang pag-join sa survey? As in, ano po ang gigibuhon sa aga, tagarisagan launching tabikan activity? Actually, sa aga na po ang closing. Closing, okay. Sige Kaya po. dapat po, pagkaan na sinda, magsimbag na survey. Sungun, ayun mananggad, may nahiling akong pig-send mo mananggad sa GC ta. Itong gabos duman na respondents o sinabi sa survey, sa aga kukolektahon, tama? Bibilugon sa aga. Po, may nagkukolekta na, basta pagkasimbag po nindo, automatic ito, pag-click nindo, naglalaog na po ito sa kuan. Nasa data na. Nasa data. Data Database na. na. Opo. Okay. Ngunyan, sa aga, base duman sa magkapos na data na makukuha, a-analyze na kan kuan, maaaraman ka na. Very good. Okay. So, maasahan po, Ma'am Rose, na mas daba, ma-improve lalo ang business opportunity ta sa Legazpi. May giya ang lokal na gobyerno sa suporta? Opo, iyan po ang kuan. Lalo na ang mga small family businesses. Iyan ang dapat tangan niyang pakasubo. Kasi ako lang negosyo, nagpupuni yan sa saday. Oo. Maski sa mga online na mga saradit na negosyo, baka pwede matabangan kayo ni. Opo. Okay. Kaya sa aga, may mga kuan din, may mga discussion din, may mga discussion bawat grupo about sa government side, about sa private sector, sa ACCI, about sa academ. Igwa man po kaya kaanta. Yan man po digdi ka-partner ta rin ang SEDP. Ayun, yun. Ang microfinance kan simbahan. Iyo. Kaya magayon po inita, holistic ang magiging simbag, bako lang so mga dara ko lang negosyante, kung ito mga kasaradayan ng negosyante, makapartisipar. Iyo. Paano po ini Ma'am Rose gigibuhon sa aga? Sa kuang po, sa online, Okay. may kuang po, ang link ninda, po, isurat na lang po ninda, kung dahil ninda ma-access sa konta sa Facebook ang ICCI o kwan. Hindi po, bit.ly/mbc Legazpi-closing. Ayun. Pakiulit tabi Ma'am Rose, pakiulit po kang link. Pakiulit. bit.ly/mbc Legazpi closing. Yun. Okay. So, anong oras po sa aga ini? Alas 9 po. Hanggang alas 10:30. Ayun. So, very good. Magayon na magpartisipar ang mga kuantangan, maaraman pa kung ano ang kaipuhan ni tatabang sa inda. Yes. Anyway, libre ni Ma'am Rosa, no? No registration required. Dahil mag-registration, libre. Yeah. Ini-encourage mo nga ni ang kadaklan na magpartisipar. Opo. Kasi pagkakataon ka na ini na namamati ang boses ta. Iyo baga. Mas maray na may convergence. Bako lang mga government official ang nagdidesisyon, bako lang date na tao, kundi kagapsan. Yes, opo, okay. Ma'am Rose, mensahe po sa mga nagdadangog ngunyan, may kinaraman sa event na yan. Go ahead po. In-encourage ko po ang gabos, lalo na po itong may mga small family business, na mag-join po digdi sa proseso na ini. Kasi pagkakataon na po nindo ini, madangog ang boses nindo, ano ang mga kaipuhan na tabang, ano ang mga kaipuhan na policies, para matabangan po ang mga SMN. Yes. Opo. Ma'am, may Sa kamarayang buhat po ini kang Makati Business Club, pati kang Conrad Abnaver Chef Stepting. Itong nag-ibo kang patuya na survey. Yeah. May text din ni ma'am, kay po handa po nag-legislative action para mas ma-institutionalize yan na programang araw kayan.
Do we need to, Ayun ano po, yan, have a legislation? Eventually, iyan po ang direction. Magayon. Kung may legislation manangga, di magiging parte kang sistema kan, ano yan, kan local governance, kan legacy. Opo. Dapat Okay. kaya yan, puro institutionalized. At Iyo ba kahit na? maski si Sai ang mag-abot na Yes. leader, Mm. may susundan na. Yes, opo. Ma'am Rose, see you tomorrow sa virtual tabi. Sige po, Congratulations sa inyo. salamat lang po. Salamat, Ingat po. Henry. Alright, thank you so much. Alright. Mga tugang, Ma'am Rose Ray, Presidente po kang Albay Chamber of Commerce and Industry. Sa samuyang pagbabalik, Basta Morning! pag nabakunahan ka daa, bawal mag-inom. I want you. I know you want. Yan ang bigyan sabi ko na eh. Oh, I want you. Pag nabakunahan ka daa, bawal mag-inom. Pirang aldaw kang day pwede mag-inom. Alas 8:48 na. An oras hatod sa Indokang Rexonol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Solid Pack. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Anhapot! Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, pag nabakunahan ka na po, nangangapudan ang Department of Health na kang na magparainom ki alak. Lowens Barcena sa detalye. Good morning, Lowens. Good morning, Tabi BP. Good morning sa gabos na mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, maayunin ni 14 dias. Ang mga parainom o mga parabuyong na dai mag-inom nin alak kapag nagpabakuna kan anti-COVID-19 vaccine. Paliguan. Tangani na dai mahasahutan na anhang over na didarakan alak sa paglaklak ay dahil sa pagpapabakuna. May punto man. May punto man. Tama. Sir. Sige, padagos. Ini ang tinawan doon, as in tinawan paliwanag, the Department of Health at DOH COVID-19 Vaccine Coordinator Dr. Rita May Angbon sa pag-apot kan DCGB News na kaipuhanan na dai mag-inom kapag tulig magpabakuna. Tangani na mailing talaga kung may adverse effect. Kung mag-inom, nagsuro ka, nagkarilibong muda nagkulok-an payo, Yan. paad bakuna pa ang masalaan, samantalang dahil man sana sa iba, at dahil sa pwede. pagpuyong Posible. Roger, kaptang kampahayag di Dr. Rita May Angbon. Well, una sa lahat po, no, pagka po kasi uminom ng alak, maaari pong makaranas ng pagkahilo, pagsusuka, pagsakit ng ulo, pamumula, pamamaga ng muka. So kung ang isang tao po ay nabakunahan at uminom ng alak, di natin masasabi kung ang kanya pong nararanasan ay dahil sa bakuna o dahil sa alak. Tama. So, baka sisihin na kaya siya nahilo, nauntog, nabagok ay dahil sa bakuna, pero yun pala uminom ng alak. So kaya hindi po natin to ina-advise na gawin no, ng sino man po. Actually, even yung pag-drink ng alcohol, regardless if you will get vaccinated or not, should always be in moderation. Yes. Roger, Agree to the ako. topic, Yung manangad, may punto, Lowens. Iyo may punto. Tabaga kung pagkakainabuyong ka, makulugon sa payo mo kung anong namatayan mo, sinala, ay, paano nga, nagbabakunaan. Ito ba lang sa kausa? Kuha ka na, inom mo kay alcohol. Roger, Di ba? Tama ma, di ko na magbabakuna, mag-inom, kung bago bakunahan. correct. O nasingkog ka, nadismayo. Ano nga ito natumbay ito? Binakunaan ba nga kaswapon? Tulingo ata nga ya. Anong ito nga ito na hospital? Binakunaan nga kan sarong aldaw. Diba? Ito pala, nabuyong Correct. pangyayari. Okay, so, ang mas maraykan, so doon talaga sa expert. Roger. Mga, tagalo na mo na. Pwede man sa tagalo niya. Okay? Na inapot man ni kad DCGB just sabi Henry, so mga amigo tama na mga parabuyong, di pa hapot man ini. Paano Yun mo kaya ang- lamang sa DCGB kung anong explanation kan DOH? Naka 14 dias nga kaming day pipainom. Basta 14 days dede mag-inom, tanganin na so epekto kan, di masarautan, na epekto kang Bakuna. bakuna. So adverse reaction kan alak, di masarautan na, Diyos ko, para sa 15 dias, di matagalan. Ano pa? Ano nang,
Okay? Pag-inom na mo, natin Diyos. Yan, Diyos na muna tubig. Dapat pag Tubig. nabakunahan ka, more water ka. Correct. Okay? Alright, Sige. sir. So yan, tabi BP, ang paliwanag, kung nga pala tayo pwede mag-inom, napakunahan na. Yeah. Ako po, si MBB, ingat. 1, 2, 3. I know you want me. Lawrence Barcena sa report. Mientras tanto, I want you. mga tugang sa Tabaco City, You know I want you. proseso kan pag-loan kan lokal na gobyerno kan Tabaco para sa proyektong Septage Treatment Facility dapat daw na hidalion para makatipid. Sa paano daw na paagi, aramon ta sa report ni Jomar Bien. Jomar! It's a rumba. Come on. Give it back. Kami, Jomar? Salamat, PP. Good morning. Good morning sa parang tabay. Makakatipid ang lokal na gobyerno kan Tabaco kung mag-utang na kunyan para sa proyektong Septage Treatment Facility. Ini ang tinawanin doon ni Mayor Crisel Lagman Luistro sa pakikipag-uron sa DCGB News na pagsasabi na kung niya na mag-loan ang lokal na gobyerno kan Tabaco, may mga ma-avail na mga benepisyo ini arog kan grant na pinagtatao kan DPWH sa pag o kan nasyonal na gobyerno sa pagikan DPWH na ang mga grant o ang mga loan sa arog kani mga programa babayadan o kabangasan na ang babayadan ka nagutang na lokal na gobyerno ang kabangasan national government ang mabayad. Apuera kayan, sinabi pa kan alkalde na may mga offer man itong duwang bangko na kahuruninda na imbes na 4% ang babayadan na interest, kung utango na iningod niyan, iniiyuan magiging 2% na sana. Ang lokal na gobyerno kan Tabaco nagkaplano na magbugtak ang septage treatment facility na pinaglalaoman na pwedeng gumasto ng 100 million pesos. Ini partikan programa na kung saan i-incorporate sa Tabaco Water District ang koleksyon sa mga konsumidores kan bayad digdi asin utangani na pagabot yan oras na sa indang mga tangke o septic tank mapano mapapalinigan ini na dahil na kinakaipuan magbayad. Sinabi ka ng alkalde na idalonin daw ang proseso dahil ang tasayang man ang kabawasan na 2% duman sa bangko sa interest kan utang asin ang kabanga 50% na magiging grant kan gobyerno nasyonal. We have to work on it now. Oo, kasi maraming mga perks, no? Number one, may program ang DPWH. Hindi ko alam kung makakahapon pa tayo doon. Kaya may 50% sila na grant. Kanyari 100 million yung gagastos nila. They can put sa 50%. Now, with 50 million na lang uutangin namin. Plus, ngayon, up to 2022, meron din ang both these two banks na ino-offer na subsidized sa national government ang interest rate. So instead of 4%, 2% lang babayaran mo habang ginagawa yung project, but that is only until 2022. Si Mayor Crisel Lagman Luistro kan Tabaco City. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Morning, Henry M. Salamat, Jomar! Mientras tanto, ano man emerhensyang pagresponde kan Bureau of Fire Protection sa Libon? I-considerar kan BFP na sarong COVID-related. Jimmy, nasalita, i-detalye mo. Ano man na responde in Belto ang Bureau of Fire apera kan kasulo ikukonsiderar na kan BFP sa Libon na COVID case related. Ini ang sinabi ni Municipal Fire Marshal Cicero Ortinero. Ehemplo kan mga pagrespondihan kan Bureau of Fire iyo ang mga aksidente, rescue operation o anuman na emerhensya basta inbilto ang pag-retrieve nin buhay nin tao ang pagdispatsa kan Bureau of Fire personnel kay puha naka PPE parte kan pagpasiguro kung saan kada raranihon kan personay kan Bureau of Fire Protection konsideraron na may COVID para mag-positive man o bako ang biktimang kaipuhan iligtas sirtong sigurado dahil maulak kita nin virus ang sarong bumbero dahilan sa maluwas ini sa headquarter naka PPE na. Sigon kay Fire Chief Ortinero, ngunya na panahon ni na pandemya, maski ano-anong virus o variant kan COVID na nagluluwas, nagpapasiguro sila sa pagsabing dipisil na kung sa pag-responde kan mga ini,
nagligtas manin buhay kung pagkatapos magbabasol ang si sa mga personalis dahilan sa tibad na infected virus gikan sa mga taong pinagrespondihan. Yan mga dagdag na informasyon ta BBP. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. O so, clarification tungkol sa scholarship tabi na big para hapot nindo. Diyan ang alas 3 na lang. Jeril, magapod ka ng alas 3. I-clarify tayo yan kay Kong Pido, ano? Mga question nito tungkol sa scholarship, ha? Kaso sa city, duwang hapot ka bago eh. Scholarship sa city, scholarship kay Kong Pido sa Ako Bicol. Ha? Salamat kan sa nabagantabay. 1 minuto bago mag alas 9. Ini ang hapot. Depong personalan, kita naghapot lang. Goodbye. Dadaan ka mo kay Henry M. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.